kepiting dan habitat alaminya. Kehidupan kepiting terbagi atas dua habitat, yaitu di sepanjang daerah pasang surut dan di perairan laut. Kepiting yang hidup di perairan laut adalah kepiting yang memiliki kaki renang. Kepiting yang hidup di pesisir memiliki kaki jalan. Tubuh kepiting dilindungi oleh cangkang yang sangat keras. Tersusun dari kitin dan dipersenjatai dengan sepasang capit. Ketam adalah nama lain bagi kepiting. Kepiting terdapat di semua samudra dunia. Ada pula kepiting air tawar dan darat, khususnya di wilayah-wilayah tropis. Rajungan adalah kepiting yang hidup di perairan laut dan jarang naik ke pantai.
sedangkan Yuyu adalah kepiting penghuni perairan tawar di sungai dan danau. Kepiting beraneka ragam ukurannya, dari kepiting kacen, yang lebarnya hanya beberapa milimeter, hingga kepiting laba-laba Jepang, dengan rentangan kaki hingga 4 meter. Insang kepiting terbentuk dari pelat-pelat yang pipih, mirip dengan insang udang, namun dengan struktur yang berbeda. Terima kasih karena sudah menonton.